Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no coj Aib Tsib Caug tuaj ua si hauv Anusawari na. Aib Tsib Caug tuaj pais pem Xais Nyab los ces hu rau kuv tias tsis tau pom dua Anu no ces coj peb Tsib Caug tuaj na. Xyov qhov tsaus ntuj lawv muab kaw nkag tsis laib mus rau sab saud na. Npawg Tsib Caug, ua si puas lom zem thiab? Lom zem tshaj plaws, ua li kuv thiaj tseem hais os, nyuam qhuav los pem Xais Nyab Npus Lis los txog ntua pais pem los lom zem ces nyuaj siab ploj tag los txog qhov no los kuj lom zem kawg. Dab qhuas coj kuv tuaj ua si lom zem tshaj plaws, peb mus saib pem no. Peb mus saib puas muaj hluas nkauj. Cas pom tsis zoo kiag li. Yog kuv lub pom tsis zoo li yog. Tuaj na, twb tuaj txog Vias no ces hu rau kuv, kuv coj mus ua si na. Ok, zoo siab ntau na, hnub no tuaj txog ntua rau hauv Anusawari. Ib pliag Tsib Caug tseem mus Khem Khoom na. Tsib Caug mus saib Khem Khoom thiab. Hnub no los los nag thiab kuj ho no no kawg thiab, hnub no hnub los nag na, hnub no yog hnub vas thib 3 los yog vas thib 4 ne, vas thib 4 na hnub no. Hnub vas thib 4 yog hnub los nag hauv Vias na. Hauv Vias los nag loj kawg, hnub no los ib hnub nkaus. Hnub no kuj hub xwm tau tias no thiab tsis sov li yav tas los na. Hnub no Hmoob Npaj Nauj tuaj saib Anu. Tuaj saib Anu os. Tus tib neeg Vias paub chaw ua si coj mus ua si. Mus los tua Anu. Tsis muaj neeg li tib hmo no. Tuaj na, tuaj saib Anu si, ncig saib Anu. Tias nrog rau tus phooj ywg Tsib Caug no thiab. Npawg Kab Dom Quas twb tuaj ces. Ntawd qhov pib nkag rau tom lawv lub pas dej tom no na, ua tau zoo nkauj thiab zoo saib kawg nkaus li. Tsib Caug na, tuaj xav pom Tsib Caug ces tuaj na. Cov dhau yog. Hais tiag tiag, tuaj lawm. Ib pliag tseem pais puag nram Khem Khoom thiab mam li thaij cov nrad haib thiab. Yog. Tsib Caug, koj tuaj Vias puas muaj nkauj thiab koj tsis yog nkauj tuaj coj mus ua si? Ok, tam sim no leej twg nyob hauv Vias nkauj peb mus ua si na. Nkauj na, koj hais tam sim no xwb ces ntshe pab tsis tau li os yawg. No yog sab tom lawv fab tsheb tuaj mus na, tom lub pas dej tuaj mus. Hnub vas thib 4. Vas thib 4 yom, vas thib 4, 4 hlis xyoo 2025. Xov tooj faib tag lauj. Xov tooj faib tag ntshe tau thaij no xwb os cas.